Gơmơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip rĭm čô mơnuih hơdip lăn anai ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi anai, lu ayŏng adơi ană kơ čar kơmar ta, dŏ anih tê tlô, dŏ ƀôn lan, lĕ dŏ čar Mi, đa dŏ Canada, New Zealand, lu čar mơkăn. Ta hơdip lĕ hiư̆m pă lĕ ta hơdip. Ta hơdip ta yua dah anŭn ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi phiăn arăng hiư̆m pă. Yua anŭn lu ayŏng adơi plơi pla ta hăng lĕ hăng tơlơi soh, hăng tơlơi phiăn. Yua anŭn tơlơi phiăn anai hiư̆m pă, ƀu hmâo tơlơi pơrơnôm amăng bruă mă mơ̆ng čar kơnuk kơna ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kâo ruai jing tơlơi čun lu anih hăng tơlơi rŭng răng, mrô sa hăng tơlơi ƀơ̆ng ngăn. Yua anŭn ră anai mĕt wa, ayŏng adơi mĕt wa, kơ abih bang kơ tơlơi anai mơ̆ng lăn ala anai, ră anai arăng mă bruă hăng tơlơi keh kăl, hăng tơlơi phiăn ană mơnuih. Anŭn hlâo kâo kơčưm anai kiăng rơlơi ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ ayŏng adơi, tơlơi hơdip ană kual ta ƀing ih dŏ hmư̆. Sĭt nik tơlơi ƀing ih dŏ hmư̆ anŭn ih kiăng thâo kơ tơlơi truh, tơlơi phrâo rĭm hrơi mông yơh anai yơh. Yua anŭn kâo hăng ayŏng adơi ah, abih bang kâo mơsĕ tơ ih mơ̆n. Yua dah tơlơi anai lĕ rĭm hrơi mông kâo tui duah, gơmơi tui sem, kiăng brơi kơ ayŏng adơi plơi pla ta ƀuh, lĕ thâo pơhiăp kơ abih bang prăk ngă mơ̆ng anai prăk. Lĕ dơ̆ng tơlơi hiư̆m truh, lĕ dơ̆ng tơlơi hiư̆m hmâo tơlơi rơngai, lĕ hiư̆m hmâo hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang plơi pla ayŏng adơi ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang, lu tơlơi pơhing ta ƀuh lăn ala anai. Tơlơi rŭng răng kơ guai ia, tơlơi rŭng răng kơ guai ƀơi anih Campuchia hăng Việt Nam, tơlơi rŭng răng ƀơi anih čar Mi yua tơlơi kơman tưp, tơlơi rŭng răng yua kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, rŭng răng lu anih kơ yua tơpul khua kiă kriê ƀu thâo hiam. Yua anŭn ayŏng adơi, tơlơi anai mơ̆ng kâo kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê ană kual ta. Blung hlâo kâo bơni kơ tar ƀar anih ta ƀar kual ƀing ih mơ̆ng kâo lăng hăng tơlơi asăp pơdŏng lu Jrai News Free hăng tơlơi mơi pơdah tơlơi ruă ruê anai. Anŭn anai dŭm hrơi laih kâo pơdah đĭ asăp pơdŏng lu anai sĭt nik tui hrơi tơm brơi, hrơi tơm tih hmâo angin hơjan. Anŭn ƀôdah đôč lu tơlơi sua angin. Anŭn kâo pap ñe ayŏng adơi plơi pla, tơlơi asăp pơdŏng lu anai lĕ hmâo angin hơjan anŭn ñu Yuan pơhiăp Yuan ñu pia chập chờn đơi. Jrai đa đa, ƀôdah ôh, đa plông ñŭp, plông ñŭp anŭn đa. Anŭn tơlơi anai lĕ kâo kơčưm kiăng kơtŏ ruă ruê anai lĕ tơlơi sĭ mlĕ lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc. Yua anŭn lŏn čar Việt Nam hăng Trung Quốc ră anai Việt Nam hăng anai hmâo tơlơi rŭng răng, ñu hmâo tơlơi drăm gơnam, lĕ arăng djru kơ ñu, ñu ƀu thâo djru kơ ană ƀôn sang ƀôn lan ôh. Anŭn ană Jrai pê ta hăng anai djăp anih, djăp kual kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Lĕ ia drao tlŏ ƀu hmâo ôh. Anŭn anai tơlơi hơdip lĕ tơlơi krŭ ta anai mĕt wa brơi tơ ih thâo kâo kiăng ruă ruê lŏm ta. Tơ ih thâo mơ̆n. Hăng anai lĕ quốc tế ñu mă prăk. Yuan pia anŭn nói có sách mách có chứng. Ƀu hiăp Yuan. Yua anŭn hmâo phŭn kha kha arăng thâo tŭ duah, arăng thâo pơkra brơi pơtlaih kơ ană Jrai pê ta. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta mơ̆ng hlâo dih yua hơget lĕ pô anai ñu iâu, ñu mă prăk, ñu pơdah hră arăng ƀu ơ ôh, yua hơget lĕ pô anai, ñu ruă ruê arăng ƀu hmư̆. Anŭn kâo kiăng ruê glaĭ kơ mĕt wa ayŏng adơi. Tui hăng ayŏng adơi ta mĕt wa ta, dŏ čar tač rơngiao dih, ƀing tơpul prăk. Ră anai. Anŭn hăng anai lĕ lu ayŏng adơi ta, rơnŭk hlâo dih mă mơ̆ng thŭn 2001. Hơdră. Ơi khua ta Việt Nam thom, djăp prăk. Ih ƀuh laih, ñu hiư̆m dah djăp anih. Samơ̆ yua hơget lĕ, hăng klah tŭ ơ, klah ƀu tŭ ơ ôh. Anŭn brơi ih thâo. Arăng jao, arăng thâo kơ ñu ană Jrai pê phŭn. Samơ̆ ñu lĕ, ƀu mŭt quốc tịch laih. Sa. Dua. Ñu lĕ, kơnơ̆ng hmư̆ đôč. Thâo ƀuh. Yua anŭn arăng mă prăk ñu čăm čư. Anŭn laih, ayŏng adơi ah. Anŭn ta ƀuh ră anai ta ƀuh lu. Ayŏng adơi ta nao truh čar Mi dih hăng anai lĕ đa tŭ kăk tiểu bang. Pơdah anŭn mơi hŏk mơak mơ̆n. Ƀing ayŏng adơi ta ruă ruê anai kâo ƀuh sa tơlơi yôm kơ ta. Anai ta pap ñe mơ̆n, ơi khua ta kơ pơdơi laih mơ̆ng prăk ngă hlâo dih anŭn. Lăm thŭn 2019 anŭn. Yua anŭn tơlơi anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, ñu tui hăng kơnuk kơna Yuan. Ñu pơmĭn lĕ ơi khua hơtăm yơh kŏ prong. Ñu djai laih ñu lĕ. Ƀu dưi tơprŏ dơ̆ng tah. Anŭn ñu pơmĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn tơkah tơlơi phiăn arăng tơ mă bruă quốc tế hơ anai lĕ, arăng pô phat kơđi arăng tơ mă bruă hơ anai lĕ. Jing hmâo phŭn prŏng hloh kơ anŭn dơ̆ng. Anŭn brơi ta thâo. Anŭn hiư̆m lĕ hmâo phŭn prŏng hloh kơ anŭn ta ƀuh. Hơnai ƀu hiăp Yuan nội kơ sách anai kơ čưng. Ñu mă bằng chứng sống đánh chừng. Ƀu hmâo hăng tơlơi hrăm ar ôh. Lăm 10 čô, 10 čô mơ̆ thâo krŭ. 20 čô, 20 čô mơ̆ thâo pơdah kơ pơnă quốc tế, dêh arăng čăm ƀing ngă sat. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai anai lĕ, tơpul gơmơi pơdah rai brơi rai hăng tơlơi pơhing, pơsniu, tơlơi ră ruai hăng tơlơi kâo pơblang kơ tơlơi Jrai, ayŏng adơi đang mă thông tin anai mơ̆ng dih mơ̆, ayŏng adơi ah. Yua anŭn ta ƀuh lŏm ta, ayŏng adơi ta hơnai lĕ, đa lĕ kơ dih, đa lĕ kơ anai. Anŭn tơlơi anŭn ta kŏm răng kơ ta pô mơ̆, ayŏng adơi ană kuar ah. Tơlơi ta pơñik anai ta, đa lĕ kơ Yuan, đa lĕ kơ dih, đa kơ anai, tơlơi anai yơh. Đa hmâo mơ̆ gơ̆ dŏ kơ Yuan. Samơ̆ bruă ngă gơ̆ ăt gơ̆ mơnuih gơ̆ Jrai mơ̆. Yua anŭn. Ƀu djơ̆ ôh, lĕ tui dŏ kơ Yuan lĕ tui mŭt hăng Yuan hmâo tơlơi tui kơ Yuan dŏ kơ Yuan hmâo. Yuan kơ bruă Yuan gơ̆. Kampuchia kơ bruă Kampuchia kơ ta, Jrai ta bruă Jrai ta. Ƀu djơ̆ hmâo liên quan hăng arăng ôh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai mơi kơ bruă kơ ñu ngă. Tui ta ƀuh, tui ta lăng. Đa lĕ yua Nguyễn Phú Trọng dŏ hơdip anai yơh. Đảng ñu anai lĕ dŏ kơtang kơ ngă sat kơ ană plơi pla, ƀơ̆ng ngă ană plơi pla. Tơdah plih mơnuih pơkŏn ană plơi pla hmâo tơlơi pơdrŏng sah đĭ dêh. Anŭn tơlơi anai ta tơlơi pơmĭn kơ ană mơnuih ta ayŏng adơi ah, abih bang bruă mơsĕ sosel. Yua hơget kâo kiăng khẳng định, kiăng lĕ pơthâo kơ ta lĕ mơsĕ sosel. Anŭn tơ kâo pơhmutu. Lu wơ̆t mơ̆ kâo pơhmutu, ayŏng adơi ta pơhmutu sa boh. Yuan yua anŭn, Jrai yua sa boh anŭn khung ƀing in anŭn ñu ƀu thâo plih ôh. Mơsĕ anŭn yơh. Tơdah ih plih pô dih tŏ, tŏ plih pô anai tŏ mơ̆ ñu mŭt mơ̆ng anih anŭn lĕ jing sa khung đôč yơh. Thâm kơtang hloh. Đảng Cộng sản anai, ñu ƀu thâo plih ôh. Kơnơ̆ng lui tlưh hĭ đảng ñu anai. Brơi hmâo đa đảng, brơi ană plơi pla ta hmâo tơlơi rơngai yơh. Mơ̆ng anŭn anai ană plơi pla ta đĭ kyar. Riêng kơ đảng Cộng sản lĕ tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng lĕ ñu ƀu thâo đĭ kyar. Anŭn hơnai mơ̆ng thế giới hơnai rơmô kiăng kơ đảng Cộng sản. Yua dah lu mơ̆ hơnai ta ƀuh riêng kơ đảng Cộng sản Việt Nam anai yơh, ñu dŏ djă gru. Dŏ tŭ juă kơ ană plơi pla anai. Leh pơđĭ kơ pô, ƀơ̆ng ngăn tui hlơi ñu kiăng yua. Lŏn ñu lĕ, ƀu djơ̆ lŏn ană plơi pla ôh. Sang anŏ kăn djơ̆ sang song anŏ plơi pla lĕ. Dram gơnam ñu sel. Abih bang ñu lĕ kơ ñu lĕ ană plơi pla ñu sel. Nhà nước ih ñu làm chủ, ƀu djơ̆ người dân ôh làm chủ. Yua anŭn, yua hơget ih thâo mơ̆ ñu nao plơi pla ta ñu čih, ñu mŭt danh sách đen, pap ñu, danh sách hộ nghèo anŭn. Ñu pap, pia tơlơi lĕ danh sách hộ nghèo anai pă. Ñu čih abih bang, ha boh sang rin ƀun, dah sa boh tơwai ñu čih, boh răng wiang ñu čih mơ̆. Leh boh tơ kông nong ñu čih mơ̆, sa boh hơnda ñu čih mơ̆. Mơnŭ ih tŭm drơi ñu čih mơ̆, bui ih tŭm drơi ñu čih mơ̆. Rơmô čih, ñu mă anŭn yơh, ñu áp đặt, ñu lĕ sang anŭn lĕ trung bình. Lĕ tui pui ƀơ̆ng leh. Pơ sa boh sang anai mă, tơwai đĭ kăn hmâo lĕ, sang tŏ, tŏ rơ̆ mă kơ pô anŭn ñu yang, lĕ kơ yang hộ nghèo. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu yap hộ nghèo hiư̆m pă, ñu čih đôč, abih bang bruă ñu brơi, tŭm danh sách hră mơar lĕ brơi hộ giàu, ƀing hộ giàu ñu soh yơh, ƀing kơ công chức nhà nước anŭn yơh, lĕ ñu tŭm brơi hộ nghèo, anŭn kơ ƀing anŭn ƀơ̆ng prăk. Pô ƀing kơ hộ nghèo, hộ nghèo biă mơ̆n. Anŭn anai tơlơi ñu pia kơ hră mơar ñu nộp pơ arăng dih kiăng rơkâo pô anai pô anai. Samơ̆ pia lĕ rơbdah pơ anŭn ƀing rin mơ̆n pă mơ̆ sang tŏ kăn hmâo, srŏ kăn hmâo mơ̆. Ƀing anŭn ƀuh chính thức anŭn. Samơ̆ tơ prăk arăng pia tai trŏ hiư̆m pă. Pia kơ ñu, ñu ƀu brơi dah, pơ anŭn ta ƀuh dah, pơ anŭn ñu ƀuh dah hộ nghèo dih. Anŭn anai ih lăng hơnai Việt Nam hơnai tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi rŭng răng, tơlơi prăk arăng tai trŏ, prăk arăng aru. Tơlơi lĕ Covid anai lĕ hiư̆m pă. Ƀing ƀun rin ƀuh hmâo, kơnơ̆ng ƀing pơdrŏng ih hmâo prăk Covid. Pơ ƀing ƀun rin hmâo mơ̆, hmâo. Anŭn tui vùng sâu vùng xa anai čri pê ta hơnai lĕ ƀu khĭn hiăp arăng yua hơget lĕ. Tui hlơi arăng brơi ta mă ƀu brơi lui. Yua anăn lĕ ñu mă anăn ñu gơi lĕ pơit pih leh anăn. Anăn ană plơi pla ƀing ƀun rin anai, ƀing mơnuih ƀu hmâo sang tŏ anai ñu pơit pih leh. Samơ̆ ñu mă prăk anŭn prăk păt lĕ mơ̆n ñu pia kơ lĕ sang anŏ ƀing pơdrŏng soh yơh ñu. Yua anŭn anai ană plơi pla ta hơnai tŭ prăk ƀuah, tŭ hil anai, tŭ rŭng răng, kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai. Ñu ngă kơ ană čư̆ čan ta. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê anŭn lu mơta ta ƀuh. Ayŏng adơi ah. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo tơlơi đăp năng sa ta tơlơi kơ. Anŭn arăng ayŏng adơi ta pia anai hơpĭn či kiăng bruă kơ tơlơi nhân quyền hăng tơlơi gih gal tơlơi phiăn mơnuih. Hơpĭn ñu či tlưh kơ ñu anai. Anŭn pap ñu ayŏng adơi. Abih bang bruă tlưh kơ ñu pô mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hơnai mơ̆ng anai pơ anăp arăng mă bruă. Arăng plih. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk hlâo. Rơnŭk hlâo arăng kiăng ñu tui gưt tơlơi phiăn kơ nhân quyền tơlơi gih gal ană mơnuih arăng čem prăk tuh prăk ñu. Kiăng ñu ƀơ̆ng prăk lu anai kah ñu ƀu dưi ngă tah kơ ană plơi pla. Laih dơ̆ng ñu sư ƀơ̆n grŏng ñu tŭ hăng tơlơi phiăn gih gal ană mơnuih Yuan biă thực hiện kơ bộ luật nhân quyền. Anŭn arăng lăng mơ̆ng 2019, 2020 anai, ƀu ƀuh kết quả, tŭ arăng tuh prăk tơ ñu. Anŭn čơ phương hướng, hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng, arăng mă prăk tơ ñu, arăng ƀu kiăng tai tơ prăk tơ ñu ôh. Păl ta phung mô tô ta hyu asâo anŭn. Anŭn kiăng ih thâo. Sa drơi asâo ih nao pơ tlê, ih kiăng ñu kruh prŏ. Tơdah ih brơi ñu ƀơ̆ng lu dram gơnam anai ñu ƀă, ñu trơi tian, ñu thâo mơ̆, ñu kruh prŏ, ta thâo mơ̆ ñu đuaĭ hyu, ñu dŏng tŭ pĕt yơh. Bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆ ayŏng adơi. Kăng lu tuh prăk, kăng ñu hŏk, ñu ƀơ̆ng ai tăm yơh. Kăng jai ñu mă prăk anai yơh, tŭ juă ayŏng adơi plơi pla. Čăm piêng mă krư̆. Ñu ngă. Yua ñu trơi tian ñu lĕ. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai hrơi anai dơ̆ng, mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Tơpul kơ arăng mă bruă ƀu djơ̆ mơsĕ anŭn tơpă. Luật quốc tế arăng mă bruă hơnai lĕ. Arăng pơjưh. Brơi, ƀu brơi ñu, tai tơ prăk tơ ñu. Laih dơ̆ng ƀu brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu. Mơ̆ng anŭn yơh, ñu hil rơkâo, mơ̆ng anŭn ñu pă, mơ̆ng anŭn ñu hyu. Mơ̆ng hmâo pha rial sa drơi asâo kar kaĭ mơ̆ ih pơ ih ñu, anăm brơi ñu ƀơ̆ng mơnơ̆ng ôh. Laih dơ̆ng hyu pơ tlê anŭn. Ñu kiăng prŏ, kiăng tơkuh djăp ñu kiăng. Yua ñu pă tian ñu. Kiăng rŏ ruai anŭn lĕ, hăng tơlơi pơhing anŭn lĕ. Rĭm mơnit mông kơ pơdah đĭ, brơi ta thâo răng, tơlơi pơhiăp, laih kiăng hmâo tơlơi gum gôp. Anŭn kâo hmư̆ kơ lĕ tui pơ plơi anih lŏn čar Việt Nam ta dih, hmâo lu kơ met wa, ană tring. Đa lĕ kơ dih, đa lĕ kơ anai, tui kâo pô hmâo mơ̆. Arăng lĕ mă lư anai lĕ ñu dŏ gah Yuan anai ñu, hiăp kơ Yuan yơh. Ñu kâo pơhiăp anai lĕ ñu lĕ kâo pơhiăp gah Yuan. Anŭn anai kâo ƀuh kâo pap ñe mơ̆ jing ană plơi pla ta jing tơlơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu thâo ƀuh ôh jơlan kâo. Tơdah ta hiăp kơ đuaĭ anŭn lĕ pô hlơi dŏ Yuan, pô dŏ plơi pla pô ƀơ̆ng Yuan, pô anŭn anai gah Yuan anŭn ta mĭn. Yua ƀu kiăng Yuan anai đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai. Yua anŭn. Anŭn wơ̆t čar Mi ta kar kaĭ mơ̆. Anŭn ta tui hăng ta ƀuh hăng anai lĕ ayŏng adơi ta dŏ mŭt tơpul Yuan mă bruă kơ Yuan lĕ ñu plư. Ayŏng adơi plơi pla yua ñu ƀơ̆ng prăk Yuan laih. Khă dah mục sư mơ̆. Yua ñu ƀơ̆ng prăk Yuan ñu plư, ƀu djơ̆ ñu pô ñu plư, ñu thâo ñu ană čri mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai met wa. Tơlơi anai mơi kiăng rŏ ruai anai. Hăng tơlơi pơhing anai lĕ. Brơi ayŏng adơi ta thâo răng, ta anăm ƀuh pơ dih ƀuh pơ anai, anăm tuh pơ dih tuh pơ anai ôh. Brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn ană tring ah. Mơi dŏ hrơi anai anŭn bruă pơdŏng asăp pơdŏng blŭ anŭn hmâo pơdơi hrơi ôh. Rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit, mơi pơmĭn. Kơ ană čri pê ta dŏ tơnap tap. Mơi tui duah. Ui dah kơnuk kơna Yuan ñu djai. Laih dơ̆ng tui ngă sat ană čri pê ta dŭm čô. Ƀôdah dŭm puh sang. Ñu kơ tui kiă kriê. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai lu mơta ta ƀuh. Hăng tơlơi hơdip. Ta pơmĭn lăng tui hơdip hăng Yuan sui ta pơmĭn lăng ñu khăp pap yơh kơ ta. Yua mơ̆ng đưm đă, ră hlâo ơi yă ñu đưm dih hơdip mơ̆ng ta. Truh ñu đĭ pơyar anai lĕ. Samơ̆ ta pơmĭn ƀu djơ̆ tui anŭn ôh. Kăng jai ñu đĭ pơyar, kăng jai ană biă plơi pla, ană biă, ană čô čĕ ñu ƀrưh mưč kơ ta. Anŭn yơh tơ. Abih bang hơdră anai ta ƀuh. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng anai pơ anăp. Ruai kơ lĕ dơ̆ng arăng dŏ mă bruă hơnai lĕ, yua ayŏng adơi ta pơdah lu. Tui ayŏng adơi ta pơdah hơnai lĕ, tui truh pơ čar Mi hơnai lĕ. Ƀing tơlơi tơnap sui truh. Đa kha thâo tơlơi tơnap tơ mơ̆, khŏm ñu ruai tui, ih ƀuh. Đa dŏ kơdŏp pơ tlê. Đa mơ̆ng tơhan krŭ. Đa nao ka ƀu thâo krŭ ôh truh pơ Mi dih, arăng tơña hơget ih, soh lĕ. Ih rai pơ anai hơget arăng ngă sat ih. Ăt tơlơi đaŏ mơ̆. Yuan kơ ƀuh hăng tơlơi mơak. Anŭn quốc tế lĕ arăng dŏ čưm, arăng dŏ lăng kiăng ta nao hơjơlan. Rơbet hơglông. Arăng dŏ mă bruă kơ ta anai. Anŭn ayŏng adơi met wa ah, kơ mơi kiăng pơtă anai ƀing ih anăm rŭng răng, laih anăm pơčŭp ču dơ̆ng tơdruă ôh, anăm pơkah phu kơ ană tring plơi pla ôh. Khă dah mơtô ñu, tŭ pơ Mi tŭ, tŭ Việt Nam tŭ, kơ dŏ gah Yuan, dah ñu dŏ gah Yuan ñu khŏm hiăp tui tơlơi Yuan yơh. Tơdah ñu mơ̆ hiăp tui Yuan, hĭ thâo ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ. Yuan anŭn. Tui khă dah mục sư, tui wơ̆t pơ Mi dih, tui lĕ Siu Kim. Bruă ñu hiăp anŭn yơh. Yua tơdah ñu ƀu hmâo hiăp ôh tơ anŭn lĕ, jing arăng brơi prăk kơ ñu laih. Ñu ƀu ngă kơ arăng, arăng ngă kơ ñu. Anŭn samơ̆ ta pô, ta anăm tui kơ ñu ôh. Bruă ñu, ơi ñu, bruă ta, ta tơ kơ nao pơ anăp yơh. Anăm lăng kơ ñu pô ôh. Mơnuih tơlơi hơdip mơnuih lŏn anai lĕ, kiaŏ tơ kơ prăk đa. Đa kiaŏ tơ kơ mơnuih lu. Đa kiaŏ tơ kơ dram gơnam hiam. Đa kiaŏ kơ kiăng ngă khua. Tơlơi hơdip mơnuih ƀơi lŏn anai. Samơ̆ tơlơi anŭn ta anăm lăng, mrô sa lĕ kâo kiăng kơ ih lăng. Wơ̆t kơ pô kar kaĭ mơ̆n, tơdah ayŏng adơi ah. Ta anăm bĭt, ta lăng, ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Yua hơget ta kiăng lĕ ta, pơkơjăp ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yua bruă anai ƀu djơ̆ bruă anai ôh. Ta lĕ mơ̆ng hră mơar, ơi yă đưm hmâo laih. Laih dơ̆ng arăng thâo kơ ta mơnuih Đêga, ană čư̆ rơbê ta. Yua anŭn ayŏng adơi, anŭn mơi kiăng ruă ruai lŏm ta, ta ƀuh. Hăng tơlơi arăng plơi, ayŏng adơi plơi pla anŭn mơi kiăng pơkơjăp, kiăng pơklă. Ƀing ih anăm abih tơlơi čang rơmang ôh. Anăm ñik pô dih kơ anai, ƀôdah kơ dih pô dih ôh, tơlơi anŭn sa huĭ sa hrơi tơm hlâo, ayŏng adơi plơi pla ta pô mơ̆n. Yua dah ană mơnuih ta, ta ƀu thâo ôh, hrơi kơ hiư̆m ñu truh, hrơi kơ dih, hơget ñu giăng. Đa đa lĕ ta ƀu thâo ôh, mơguah tlam dôm ak đôč. Ih ƀuh tơlơi hơdip mơnuih ta ană tring ah, ta ƀu thâo krăn ôh. Đa hmâo tơlơi ruă ôh, mơguah anai pô hmâo tlam lĕ pơ sang ôh djai yơh. Bruă ta anai kar kaĭ mơ̆n. Đa mơ̆ng ta plơi djơ̆ tăm yơh, ñu kiăng hĭ bruă. Yua anŭn. Đa lĕ mơ̆ng ta hil nač tăm yơh. Hyu čih pô dih ñik pô anai anŭn pô bruă anŭn tăm yơh kiăng blip mơ̆ng anŭn. Ta ƀuh, ta rơngot yơh. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn rơkâo pap ñe, kâo kiăng ruă ruai, ka ƀu dôm klôm ôh, sĭt nik hlâo abih mông. Hmâo mơnit mông kâo ruă ruai lu hloh dơ̆ng, ƀing ayŏng adơi ană kuar pla. Hŏk mơak ƀing krăp lăng. Tơdah ƀing ih hmư̆ ka ƀu dôm klôm ôh, ƀing ih bình luận, laih dơ̆ng, hmâo subscribe, lĕ brơi kơ mơi thâo, laih dơ̆ng, mơi hmâo mông, mơi lĕ glĕ, hăng tơlơi pơhing anai. Anŭn kâo hŏk mơak ƀing krăp lăng. Kâo bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi mơi tơwa khŏm tuôn ayŏng adơi ah, brơi ƀing ih thâo gum gôp. Brơi ƀing ih thâo răng kơ ană tring plơi pla, hmâo tơlơi pơlir, laih anăm lăng.